phat ti ho lo thei dingin, chang thei dingin, lamkai ho deisahna kachan toh, Pathen phattheibohna jal a lo thei dinga kaum toh. Phattheibohna tampi simjou lou Pathen in hapta khat sungin eipeh un, kei le ka insung mite jong. Chule houbung mite jong hitia kipah thanom a kimuto thei jiuvin, phattheibohna lhingsetna chan diu katahsan e, amasapen Pathen thangvah uvin ahi. Khongkhaijang hi mun nomtah ahi, kei jong nom kasa cheh cheh. Pathen in mun nomtah ana koi u ahi ti hi, ken jong kamu cheh cheh khat ahin, ahivangin nangho acheng ho hin mun nomtah a cheng kahi ti nakigel doh lou mai thei u ahi. Ajeh chu ipi ham tile, khopi lang hi hui theng lou tampi umin, mi jong phalou dimset umin, kiheina jouse lungthim sukha thei, eilhem thei ngen chang na, duchat thei ding ham, von jong deichat thei ding ham, mi jong hitia chu um ahin, chule thu phalou la phalou atam atam ahin, tulai hi vannoi thilsoh kidang kasa in, jan hi chun New York khopi a jan tui hung let phutna, gu ha jo jo behseh jeh a chu tu ho tui hung lun khom a le, tui hat tah hung um ho ko, China a tabang a chu khatvei sei sei tabang a chu aumin, mi 44 athi tiuvin. Thil tampi suse in, 44 chu athu a kisei in, ahilou le kisei masa in. Mi tampi thi dingin tahsan umin. Ahipi chu hile, isei nom chu ipi ham tile, New York khopi ngel jong khopi dettah, hitia suhling hui hilou, ti banga miten agel khat ahin. Kiging man lou ahin. Pathen lungsatna nikho hung lhun teng le, koima khopi ding det lou ding, ding jou lou ding. Mite a lungmon nau tunia, ling kiho a le suhkhah lou ni ding tia in ho earthquake protection nei uva, mei kon thei lou dinga fire protection nei uva, na um dan chu. Chuho bol vanga imachan dal jou lou ding. Hiti tobang nikho ho hi Pathen in eihin musah cheh cheh tauvin. Khopi ho jong bit lou, China khopi lentah tah, Europe khopi lentah tah hong bit lou isei chai uve tai. Turkey, Greece kiti ho, ahilou le France, Germany, England kiti ho, Belgium kiti ho jong det lou. Tua USA hong gam mei kah kiu hilou a. Huipi, USA huipi na suhkhah kha kum ahi. Tijat na ma min huipi na suhkhah ahi. Ahi chi cha huipi na suhkhah na jouse khu thingsel ding, chai jing, ahel hala leng jing. Chijeh hin khopi ho hi chonsetna le gitlou na ngen a dimin Pathen eimusah uvin. Athutanna hi Ellen G. White koma ahin sei bang chun, athutanna hi khopi ho a hung kipan ding ahi atin. Chonset gitlouna dimset ho mun ahi. Tuni kho a hi eihon khopi a i um lou hi i vangphat dan, Pathen hoina ngen chang imu thei uvin, ijit vei kihei teng le, i lungthim suse thei jong khatcha umlou, tunia polang i vet jouse hi Pathen toh, ahilou le Pathen lang eingatsah thei ngen chang ahi, i vangpha mama uve jing uvin. Newspaper ho isim le thuse ngen chang ahin. Ken WhatsApp ho jong hi phone a hi kavet lou tam tai. Ajeh chu ipi ham tile mi kinahna ngen, mi kithana ngen, thina ngen, ahilou le kidelna ngen, kitetna ngen, nam le nam kikah boina ngen. Thuse thuphalou ngen chang. Chijeh a hi i lungthim sukha thei jouse chu i chom koi u ngai na. Adeh a nungah gollhang ho jong khangtou ding, naote ho jong, phone ha choi ho jong, Pathen thu joh na vet diu hi phone ho hi. Chea hi nu le pa te jong phone mangkhel tampi um in, phone hi gamtin mu thei tah in tulai chonsetna jouse jong dim ahi, mun dang a che ngai lou. Ahivang Pathen chate dinga chu lhuhna bei vang Pathen chaten lhuhna lang avet ngai lou. Pathen huhhingna thu joh i vet diu ahin, huhhingna thu joh i kivet diu. Chea jong kei jong ka phone man hi ka kipah lheh jing in Pathen thu tampi ka hedoh in ka mudoh in na. Lockdown sunga chu nasatah in ka hal in Pathen nasatah in kouna ka chang in ti ka tahsan. Ahi chi jeh chun ken jong kham kham in houbung mite ho kom joh ngaina ka hin nei thei tan. Phaitol a pao kihe behseh lou lah a lhat lhat sang chun na. I mi sa koma kiche hen lang i pao, i lungna chim kisei hen lang amaho toh kikhom hen lang Pathen thu kisei khom le ti nasatah in ngaina ka hin nei, ngaichatna lentah ka hin nei jeh a. Hitia chu ka hung vale ji ahin ka kipah lheh jing tunia hi kisukhom thei u hin. Chi jeh chun khopi hi setna ngen chang dim tai, phone ho jong setna ngen chang, newspaper jong ka sim louna sot ahi tai. Ibol inem, thusoh lasoh chu ahet ding lom chu kihe thou chu. Na, chilanga boina um tai, chilanga thil tam hi um tai, het ding lom ahi ti kihe thou chu. Ahivang news a i vetna le atamjo hi gitlouna ngen, setna ngen chang. Chu ho chu i lungthim a lua le hin pot ngai lou chu. I chate i naote jong experience dinga hi phone i choisah u ham, experience a dinga hi, o loi ho toh ka kivah leu hen o, party ka nei u hen o, i ti kha mai thei chu. Leiset chunga adihlou hi ipi ham, adihlou kipatna hi experience. Na, o, ase le apha hetna ding khatvei ka to ka chi ta ta. Ju khatvei to, o, ase le apha hetna ding. Don jing ding ka ti poi, ja khatvei to chep ta. Khaini khat to. Khatvei toh mu min. Khatvei nabol a kona chu nan hetdoh a nivei nan bol ding, thumvei nan bol ding. Evi alhuhna chu experience ji. Khatvei ga kitep heno hi chu. Tuni kho a mite ho hin, hiche setna chu Pathen in jamsan uvin, setna kikhenpi uvin ti chu, setna kimaitopi in lang khatvei ga tep kha nati lou pi chu me. Chijeh a hi setna ho kona kiven u ngai. Vannoi a hi setna dim dan dan hi chateu hiche ho setna kona i chom khen teitei na ding uva hi. Khopi dalhah a ngai dan dan hi, khopi a hi setna jouse um ahi. Chijeh hin athum a kai kaga seinom chu chu ahin, setna tam behseh chan khongkhai jang nom kasa in, hitobang a hi Pathen in eikoi u hi, da hih beh uvin houbung mite ho. Pathen in eibol ahitai koi uva, jeep le car, ahilou le, ti sei helicopter kanei poi ti diu ham na. Naote ho, chapang ho jong, thil um dan chu. Tuni phat man dan, neokhat sot hiu tan, ngui hiu hiu ding katahsan keu, kachapang pa eimudoh tan. Kakiphat lam thim in. Ahi jongle, gangtah kahin sei ding ho. Ahile, khongkhai jang ho tobang hi, anop dan hi, kisihna ding umlou ahin, Pathen thu lang in vet tengle kisihna ding umpoi. Leiset lang thu i vetna le kisihna ding, ahilou le, dai kisahna ding tam maithei hi. Alou thei lou ahin. Ahivang Pathen thu lang in vet tengle kisihna ding khatcha umlou ahin. Tuni kho a hi, Adventist hiu jong hi kidang kasa in khongkhai jang insung jouse a Adventist hiu. Haosa te jong Pathen amangcha mama in, chule khocheng jouse ti ding ham, insung jouse Pathen mangcha in lungkitoh tah in hou dihtah na jop uvin, lungneo lou uvin lhomcha hijongleu chun. Jet le vei ho ve lou in ti tau ti ve o. Ajeh chu ipi ham tile, jet le vei na vet uva le Seventh Day Adventist a nahung lou hel diu ahi. Tunia hi Pathen thudih hoiche ham, Bible a sei hoiche ham, kate Bible a kimu hi joi hoiche hi, Sabbath nikho, ati uva, Sabbath nikho a pat a ol ol a nan phet tou le. Tunia Seventh Day Adventist a nahung lut kha oi bou vin ahi. Chijeh a hi Pathen bou i vet diu in hoi in, Pathen bou i vet lou le, kei jong kachang a kalhuh thei, chang a Seventh Day Adventist tamin na, nangho jong lhomcha nahiuvin nalung u neo thei. Chijeh a hi tuni kho a hi houbung lamkai khat mel na vet uva, pastor pa ham, kei ham, ahilou le, khulanga lamkai ho ham, kisunpi na jal a, Seventh Day Adventist nahi ngei ngei uva le chun nadin lhung lou diu. Seventh Day Adventist hi lhung na dinga chu John bung 14 a sei u. Keima thu, lampi thudih le, I am the truth, the way and life, hinna chu kahi. Keima bou lampi kahi ti pa chu. Ama bou i vet lou le, itin ama jong i lhuh teitei diu. Ajeh chu ipi ham tile, tuni kho a lamkai khat chu kisep lhu thei. Bible in eihil u chu ipi ham tile, ni nunung le lamkai tampi in mite ho apuikhel ding kitin lai. A lamkai i vet ngei ngei le, puikhel lang i che mai thei u, i che kha thei u. Bible i vet teng le vang kisei lhu lou diu. Chijeh chun tunin, hoilai um jongle hen, chang khat hijongleu hen, kho a lhomcha khat hijongleu hen, lungneo pou hite ve. Pathen, ama lam i vet jing jing uva, van lang i vet na Pathen, Pakai, nangman nei lamkai i ti ngei ngei uva. Hiche ka loi ka pai ka ngaitah ahilou ka lamkai pau sanga jong nangma thupeh nit jong kate, i ti ngei ngei le i lhuh lou diu. Ni nunung a hi hahsa cheh in. Koiman nang chu nahung kai lhu a, thing le sung am ahilou thal am nahung doi lou mai thei na. Afghanistan ho tabang lom lam i tu lou mai thei. Ahivang chu lhepna chu ipi ham tile, lhepna chu Pathen lang i ngat ngat u hi Satan hitia eihei koipeh uva. Midang khat ham ahilou sana tum ham, sung mantam ham, kisunna dang eipeh kha diu na. Hiche leiset a kisunna ho chun itin amang le eipuikhel thei u hi. Chijeh chun tuni kho a hi Jesu lam ve jing jing dingin amasapen in kahin tem nom uvin, ni nunung a kin theng dinga kikou ihiuve ti thupi kasei nom in. Ni nunung a kin theng dinga. Seventh Day Adventist ihung hiu hi, athusim umdan hi, ahilou le, eima mimal tah ihi dan hi, sei le hen, chomcha sei diu chu, i testimony u chomcha ngainom um tah hi soh kei ding, chu vana Pathen ahet soh kei. Nikhat le iphun diu, chule, Jesu Christa in eihung pui jou teng ule, vanmun jouse a ikihop, ivale teng ule na, i testimony u hi iphun jing diu chu. I testimony tunia Pathen itahsanna a, ikitahna hi, hitia mo um dan ding lou chu. Vanmun jouse a Pathen in eiho hi, ahuhhing chate, agaljona changte hijeh a chu Pathen thilsem dang hon jong ahet nom uva eiho hin i testimony iphun diu nalai chu. Chua testimony khatcha mang ding umlou ahi. Chua Seventh Day Adventist te dih dih hi, iti hung kipat ham tile Bible a umsa khat ahi. Tunia hiche neocha khat kasei nom in, houbung mite ho, ahe jong um intin, ahi jongle helou jong um khan tin. Ipu ipa teu David te ho loi chu ana chonse ji chu ana. Ahivang Pathen lunglhaina hi kit chu, kisih loi chel. David chu iti dan a hita ngol sa mi chonse ti mai thei chu. Ahilou le, Job jong chu iti dan a kah lah le lhuk kikut tabang na. Ahilou le, Abraham jong chu iti dan a Pathen in Sarah a kona chapa pe ding ati chu ngah jou lou va na. Asuhnu kipui ham, ti mai thei na. Athil umdan chu. Chuti banga chu Bible a kisun masa ho hi, athusim sim teng le, i pachat nau jong tam a tam, akal a le, i oimo nau jong um ji chu. Hilou ham le na. Iti dan Pathen hi banga kithopi a umpi uva, amaho hin Pathen thu hi atahsan ji lou a, le kisep lhu ji ham ti mai thei. Ahivang tuni khoa Seventh Day Adventist te Bible a i thusim u kisunsa ahi. Tunia i bol diu ipi ham? Bible a i thusim u kisunsa chu, eihon hiche lai thusim kisuisa a chu, chulai a chon ding, hin ding, um ding, amaho chu ni nunga a mithengte ahi ati chu, amaho umdan tabang chan a chu i um u ngai tai. Ajeh chu i thusim u kisunsa. I thusim u kisunna hi eiho i jao nom hih uva le hiche lai Bible toh kisai toh kituh chan a hi chon ding te, ni nunga thupeh nina ama hettohsahna neite, Jesu Christa testimony hettohsahna neite kiti ho lah a chu i jao lou ding. Ahivanga hiche toh kituh chan a i chon uva le chun hiche mi lhomcha Jesu Christa hung teng kimaito ding ho toh chun, hiche ho lah a chu i jao ding. Ajeh chu ipi ham tile, i seinom u chu Seventh Day Adventist hung umdoh dan hi Bible a kisunsa ahi, akidang tah ngei jin ahi. Koi in asei masat pen ham tile Daniel. Daniel khang a chu Pathen in Daniel, kum 2300 jou le houin hi kasuhtheng ding, tin aseipeh chu na. Daniel hin, Pathen ipi hiti o, lungdong ta chu, ahile, ahin ol cha cha ahin hetthem ta chu, neokhat chu ti tau ti. Kum 2300 chu iti don hi ding ham tile, Daniel bung 8 chang 14 a khu, kum 2300 i het kha soh kei diu ahi na. Ahile, abana chu Daniel akichaina khu bung 12 a khu ipi asei em, bung 12 na chang ijat tam. Chang 4 le chang 9 a khu. Daniel chun Pathen koma vantil koma, Pathen ipi thu ham hiche ni nununga thilsoh hi kahethem thei hih e, neihil chen peh in ti chu. Ahile Pathen ipi asei em, Pathen Lhagao Theng chun. Daniel, lekhabu chu khup o, khup in. Na, lekhabu chu khup o, khup o, hiti chu. Ni nununga ding kikoi bou ve, nang hethem pon nate, ti chu. Ni nunung teng le vang chun chihna hung pung ding, chihna hung pung tultul ding miten hiche lekhabu a chu ahin hethei diu. Ahivang ahethei ding lai lah a chu koi ham ahethei mong mong ding. Chihna hung pung vang chu. Ahethei ding ho chu Pathen ging ho bou in ahethei diu na. Pathen ging lou hon ahethei lou ding atin lai chu. Chulai chu lekhabu chu koima alungdon talou chu. Daniel lekhabu chu iti kum a kisun ham tile, BC 540 vel na, 539, 38 vel a kisun ahi. Tua hi kum 2500 masanga kisun ta chu, tuni khoa i sim pat na. Ahile, hiche lekhabu chu koiman don talou chu. Ahile, John koma hi Pathen vantil hung kilah kit na, John, vantil gao a musah chu vantil khat chu namasanga kitung chu ven ding chu, akeng lang khat ajet langa twipi achutna, avei langa hi leiset achutna, akhut a hi lekhabu khat akiphongsah na, Revelation bung 10 a khu, abul a pat isim le. Hiche ven ati chu, ama hin huhhingna thu asei chu. Bible a hi keng toh twi a, ahilou le twipi kiti phat le hin mi chenna, mi umna na. Lei kiti phat le hin mi umlouna hi chu. Vannoi pumpi hi mi umna le mi umlouna. Hiche vannoi pumpi a ding gospel ni nunung kisei ding chu. Vetsah hi chu, ama chun aphon hi chu. Revelation bung 10 a hin. Ahile ipi ti tam tile. Ama hi sei, vantil pa hin. John, hiche lang lekhabu chu gachen lang, hiche lekhabu kiphong chu gane in ati chu. Gane in. Naneh teng le nakam a lhum selsel ding. Ahivanga na-oi sunga hi kha ding, nomlou ding ahi, na-oi ipi ham himo sesu ding ahi ti chu, nomlou hel ding khat. Ahile, John jong chu gache a, akoma chu lekhabu gathum ta chu. Lekhabu gathum a, aneh ta chu. Lekhabu chu nahin pen tia aneh chu. Aneh le akam chu lhum kei jing. Akam chu lhum kei jing, ahivanga chu oi lang chu hung kisuhthim lou ta chu, ipi ti tam na. Hiche kikah lah chu, hiche la thusim chu chun ngau hi ti. Isei nom u chu ipi ham tile, lekhabu kiphongsa um kiti chu, hiche lai Revelation bung 10 a hi chu. Ahile kiphongsa chu, tua hi ipi ding ham ti kigeldoh lou chu. Ahile hiche lai chan chun koi tiuvin. Ahile, Seventh Day Adventist movement hung kipat chu, Millerite movement kiti chu. 1830 vel a na, 20, 30 vel a, ol ol a hung kipan. 1844 a hi, 1844 a hi. Jesu Christa hung ding tai ti uva tahsan uva. Bible a kon a na, Daniel bung a kon a chu. Angah u le angah khel phat a mi tampi lhadai deh, thasiu ta chu. Kap loi, peng loi. Min amusit u, min ipi ham, tohna nei u dimset ta. Amaho loi chu ipi gel tauvem, Pakai, Pakai ma umlou hinte tia mi tampi Pathen tahsan lou loi jong na. Ahilou, ahoubung lui a kile loi, ahilou le. Abangkim khat ni, Pathen thahdoh hite, Pathen um mong mong chu le iheuvin, ipi ti hintem, atiu chu. Chu hi mi lungdih tah te ho chu. Ajeh chu amahon thil dang jeh a Pathen ahou u hilou na. Pathen anung jui mong mong ding ahou phat uva chu. Chunia Pathen Jesu Christa hung ding atahsan uva, ahung lou chu ipi ti tam tile. Ka Pathen, iti dan ahung lou ham. Nahung lou ham, ipi ham kahet u hi. Kakipah nau le kipana dihtah ahin. Ahivangin nikho theng neihetsah u hila, ahung lhung tapon, ipi ti hintem ati lai tah uva hi. Hiche lai lah a lamkai ho khat, Hiram na, Hiram kiti pa chu, gao a hung kimusah chu. Ama hi kilhamon tua vale le nauva chu. Gao a hung kimusah a, ipi tam tile Jesu Christa mun theng a pat a mun theng chungnung lut chu na. Chuche chu amahon mun theng chungnung a Jesu Christa lut ta hi o ti chu. Houbuh khu nahet u chu la na. Houbuh sunga khu mun theng um a, asung dan khu mun theng chungnung kiti chu. Mun theng a khu nitin a kilheina um a. Mun theng chungnung a chu dan sungnung a hi. Mun theng le mun theng chungnung kikah a chu pondal lentah um chu Jesu Christa thi a kibot keh pen chu na. Mun theng chungnung a chu kum khat a hi khatvei bou thempu lut thei chu. Kum khat a khatvei bou lut thei. Hichea chu, hichea mun theng chungnung a chu alut tai tia Hiram hin gao a amu ta chu apet pet nai. Ahile chea kona chu, amaho hin Seventh Day Adventist hin hiva hin ahilou chu, amaho hin tahsan chate chun, thah gel u tive, Pathen thu hi doh kit u ahi tia hatah a adoh uva Pathen koma atao uva le. Hiche mun theng chungnung a Jesu Christa thempu natoh atoh chu aga, anung vet vet kit uva le hin, ipi ti tam tile Hebrew lekhabu a hin sim, ha sim tauvin na. Old Testament a Leviticus ho ha sim uvin ahile. Chea kon chun Jesu Christa hi mun theng chungnung a lut ahitai. Kum 2300 jou a, Jesu Christa alutna mun chu mun theng chungnung ahi ti ahin mudoh ta chu. Chea chu kona chu ipi ti tam tile amahon Jesu Christa hi mun theng chungnung a aum hi tua hi, thempu chungnung natoh hi, khatvei bou alut a hung potdoh ding kah ahi, galut ahi. Chea hi Jesu Christa hung potdoh vangvei ding ahitai. Phat hi kino ahitai ti chu ahin mu thei u ta chu. Chea kona chu ahin sim sim uva le hin, o, John, Revelation bung 10 a, John koma kisei mama chu. John, hiche chu, lekhabu chu ne in lang na ne, na kama lhum ding, na oi a kha ding, ati pen chu na. Mun theng chungnung a Jesu Christa natoh pom nom lou tampi um in na. Seventh Day Adventist sunga jong hiche houbuh thusei, thusap ho hi ahilou tampi i um nalai uvin sopite ho. Hiche ha sei sei diu ngai in, khoukhai jang kei neo hot kaga sei nom ahin. Chule eiho Seventh Day Adventist hilou, houbung dang tampi tah hon Jesu Christa mun theng a natong e ti ahet jong het pha lou. Amahon ha tao a tao uva, Bible ha sim a sim a, thilpha ha bol a ibol uva le, huhhingna ichan diu ahitai ti jing uvin na. Ahivang Jesu Christa toh mun theng chungnung a lut, ilut lou uva, ahilou le Jesu Christa alut chu ipom lou uva ahile chun, tunia hi thudih tampi eiho a kona kisel ding. Tunia hi eihon, ni nunung thusap chu isap thei lou diu ahi. Chijeh a chu mithi umdol na, ahilou le thu kitan dung, thudol, Sabbath dih dan, Ten Commandment hin dan, ahilou le ni nunung a Jesu Christa in, i gaothu a jong kalamkai ding nahiuve, tina gaothu a P. Ellen G. White na, thilsoh ho kidang kidang thei. Hiche thu ho hi khatcha ipom thei lou diu. Mun theng chungnung a hung kiphongdoh, thudih tampi hung kihetsah ho chu, Jesu Christa toh mun theng chungnung a ilut lou le, chu ihet thei lou diu, imat thei lou diu ahitai. Chijeh chun tuni khoa hi, Jesu Christa nung ijui lele u ngai in, tunin van mun theng ve leu hen, Jesu Christa koma um leu hen, eiho ichonset ngam lou diu ahi. Jesu Christa toh kijui lele hen, ichonset ngam lou diu ahi. Pastor khat in example apen hoi kasa mama in. Eiho, police ho toh i um pet uva, Pastor Black Chona hile kilom in na, kangai kha. Police ho toh i um pet uva le iguchat ngam diu ham ti chu. Police ho toh kilhon le pet, koi guchat ngam diu ham na. Nal kasa mama jing in. Chapang ni ho, nanu le pa toh na um khom pet uva, ipi ham, thil kilou nabol ngam diu em, nabol ngam lou diu chu. Ei jong chuti chu kihin. Chijeh a chu, i Pa Pathen chu gamchenga hiche ho sanga lenjo ahi. Ama toh i kilhon jing uva le iti chonset ngam diu ham ti chu ahi. Tuni hin, Ellen G. White thilsut khat jong kasimdoh be nom in. Ipi sei tam tile, Ellen G. White hin. Three angels message isei phat ule hin hiche jang kei sei diu ahi ti. Akoi koi a sei ngai poi na. I het u ngai, jang kei sei diu. Changmel a isei jing diu. Chule eiho hin, i kikhop teng ule hin, kikhop tuina dingin na. Kikhop tuina dingin jong la ho, ahilou le, ipi ham, music ho, drum ho na. Ipi ham, gimnei tahtah in i sa ji uve. Gimnei tahtah sa lou ding. Ipi ham, a music jong kilom na. Pathen te chate music ding. Abang kip kho a la mu le khun. Disco ipi ham, club toh kilou ji chu na. Kunung, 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 kunung. Koi numei jong achumam dia pasal jong kichoh apol jing. Ahilou le, pen, ti vel na. Ai, chilanga ti khat hung lhei e ti tabang. Chilanga, api, uichan dale ti tabang. A khu peng loi chal jing, ti thil dan chu. Ai chu khu koi, Lhagao Theng natong poi, chu khu midang ten hin veu hen lang Pathen thu chu akidah diu ahi ti chu. Chu Pathen thu hi kidah um tah in i suh tauve ti. Lhagao Theng ajao himhim poi. Chijeh a Pathen thu i sei phat le eiho hin, i Seventh Day Adventist te hin. Pathen thu hi chang me lai sei diu eihon. Lhagao, ipi ham. Lhagao phalou in avop ho tabang khu na ahilou le, Lhagao Theng achung beh ahi ta chan ding khu gel pou hite ve ti. Chuchu phat um le ol in kisei kit tan tin. Ipi ham, ka seinom na achaina lang chu. Ipi ham tile, hiche toh chu kilhon chun, three angels message phonna ding hi, mopohna i nei tauvin. Ahile, three angels message akichaina khu ipi sei ham tile, hung pot uvin Babylon toh a, Babylon kisuhmang tha ding, ama chan ding, i, lungsatna chu nangho jong chang kha uvin ati, ati chu. Tuni kho hi Pathen thudih a umlou jouse hi Babylon na, houdihlou lou hi tiu ta chu. Houdihlou lou hi tiu a le hin ipi bola eihon, mite houbung dangte umchan i thonum jiu ham, na, houbung dangte kimanchah dan, houbung dangten, music aman dan u, ahilou le, totna ho ham, entertainment ham, ahilou le, ipi ham khat akisuh tho lou le, khangthah ho hi, ipi ham i bolpi lou le thei poi na, thil um dan chu. Pathen thu sanga, Pathen thu toh kimat behseh lou thil dang a in na, phat i neipi jiu ta chu. Pathen thu chu ahina bang tah a, i kihil teng ule, atuina chu hung lengdoh ding ahi. Atin. Chuchu dih kasa mama jingin. Tulai hin, mite ho hin houbung sunga hin neokhat kisuhlipna, na, kisuhhalna khat i kibol lou le. Music ham, la ham, ahilou le, ipi ham khat, totna ho tobang kibol lou le hin. Koiman Pathen thu ngainom tapon, koiman kithah sem ding thu jong sei pon, koiman Bible thu jong seinom pon, koiman, chi themgao ho thusei jong ngainom tapon na. Lungthim kisuhthengna ding, lungthim kisuhthah ding, Pathen a dinga kithah sem ding kiti koiman gelkhoh tapoi tin. Chuche chun tuni nununga hi, hiche Babylon a kona hung pot uvin ati chu. Hiche Babylon a kona hung pot ihi tauva le, ibola Babylon te chondan chu, ibola i jui nom jiu ham, houbung mite ho. Hiche Seventh Day Adventist ten, nasatah a i kigel u. Ngai kasa mama jingin, eiho isa langa houbung te hitia bol a, hiche langa houbung te hitia bol a, hitia na, mi umchan chan i tho kigot jiu hi. Hiche, achin chain kasei thei pon hijongle, i kiven phat u ngai in. Achaina kasei nom chu le, Three Angels message hi eiho dinga kibulphuhna detchet ahin. Hichea kona eihon thudih hi, i chepi thei diu ahin. Hiche a Three Angels message phatah a i het u ngai in. Tuni khoa kahin sei nom chu le, Seventh Day Adventist te hi Bible a gaothu a kum 2500 masang hung kiphutdoh hitauvin, kiseisa hitauvin. Tuni khoa hi, i thusim u kisunsa ahin, eihon, i thusim u kisunsa dungjuia i chon jou diu hinam, hoitah in kigel hitiuvin. Three Angels message hi mopohna ipi tauvin. Tuni nununga hi, hiche thu hi i sap jing u ngai in. Chua chu Jesu Christa toh muntheng chungnunga i lut thei, i lut hih uva le, hiche thu hi i het thei lou diu ahi. Tuni khoa present truth kiti chu Three Angels message hi ahin. Habakkuk bung 2 chang 3 a chu ipi asei em tile, Jesu Christa in ni nununga hi phat achom ding dan asei in na, tulai hin phat chom ding mong mong hi isei behseh ji pouvin. Phat chom mama jeh a hi eihon ikino u ngai in. Chujeh chu ilungneo diu ahipoi. Phat chomtah chu iti man diu ham chulai asei chu ipi ham tile, hichun Pakaiyin eidonbut in asei e, hiche themgao thilmu a namu hi thengsel in, songpheng chunga sundoh in, chutile asim nom tapouvin lhaijel a asim thei ding ahi, chang 4, chang 3na joh chu. Ajeh chu hiche thil kimu hin aphat anga jing ding, na, aphat anga jing ding. Aphat um tina hichu. Hiche phat chu anga ding. Hung kichai vah loi ding ahi. Chomcha khat hung hi ding. Jou theilou ahije. Ngongkai lheh tobangin aum nan. Ngah hat jingin. Thonlou hela hung lhung teitei ding ahi. Kinom sot lou hel ding ahi bouve. Ngongkai abang e ti chu. Tulai mite hon, Pathen thu hi, ai, sei jongle, kibang tho jing jongle, sei tha, hap kit, thai ni ahilou, tha lam lou, sei thei hi, thil umdan chu. Kino phat ahi tah dan, i sopi koma, i seinu, koi koma um am, i seipi loi lou ngai. Pathen in eitipeh u chu ipi ham tile phat hi, anongkai bang ding ahi ti chu. Ahivang nongkai lou hel ding, aphat chan a hung lhung ding, kinom sot lou ding, hung lhung loi jing ding ahi ti o. Chujeh a hiche nikho ahung lhun teng le hin, eiho jong ina kin mei thei u ahi. Kate tu kah a mo iti mei thei u ahi o. Chujeh chun thu hahsa ahilou le, genthei kisa pou hite ve. Paul in Rom bung 8 a asei chu ipi ham tile, tulai ja ithoh nau hi khonunga ichan ding u. Loupina hung kilang ding toh, kikot hui them in kangaito poi ati. Tuni kho a hi, hiche kipana, hiche thanopna chu ikan uva le, iti eiho lal kisah thei diu ham. Tuni kho a hi, hiche kipana chun lou kona iche teng jongle, ilungsung kipasah a, ina i um teng jongle, khopi lenlen a iche teng jongle, ahilou le hahsatna mun a i um teng jongle, insunga boina itoh kha ham kipana nikho itoh jing jongle, kipana len jo hiche chun eisuhlhai jing jing ding ahi. Chujeh a hiche kipana chu tuni kho a hi lha lou hel ti ding ham na, tuchah jing jing a inei uva. Imopohnau vannoi a kin thenga ikikounau hi suhbulhit teitei dingin, houbung mite ho kahin tem nom in, phat chu hichan chu nanga phot hitiuvin, Pathen phasah le idam le kit kit teng uva kikhom ji hitiuvin, tunia dingin hichan chu hin tin Pathen boncha kin.